Nuuk TV-mit ilanngutassiat tikilluaritsi. Issittormiut illoqarfitsinni unammiuaarnissaannut ukioq affaannanngorpoq. Sapaammi septembarip arfernanni siallertukasiugaluartoq inunnik tuusintinit peqataaffigineqartumik siullermik misileraasoqarpoq. Ullormi tassani Arctic Winter Gamesip nipilersuutissaa Inussivimmi aamma tusartinneqarpoq. Innuttaasut siallertukasiugaluartoq soqutiginnilluarlutik takkussuupput Arctic Winter Gamesimillu aaqqissuisut kisitseqatigalugit. Aaqqissuisut 650-inik takkuttoqarumaartoq neriuutigigaluaraat inuit tuusintit takkussuussimapput. Misileraanerummat nunanit allaneertuusaartoqarpoq, ingerlaaqatigiittummi erfalassulisaartumit siulersorneqaramik. All right. Join, feel, jump! Issittormiut Nuummi aappassaa unammiuaassapput. Siullermik 2002-mi unammiuaartoqarmat kajumissutsiminnik ikiuuttut sinippiaratik ikiuuttarsimapput. Aaqqissuussaq annertooq eqqarsaatigalugu innuttaasut amerlavallaanngimmata tamatta arlaatigut ikiuunnissarput pisariaqarpoq. Arctic Winter Gamesip erinarsuutitassaata tusarnissaa qangali qilanaarilerparput. Erinarsuut tusaqqoornartoq Small Times Giantsikkut nipilersuusiaraat. Neriuppugut nuannarigissi, taavalu Arctic Winter Games 2016-imi takuss. Arctic Winter Games Nuummi 2016-imi sapaammi marsip arfernaniit tallimanngornermi marsip aqqarngata tungaanut pissaaq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukiut aappassaat sivitsorneqaqqinneri Inatsisartunut ilaasortap Justus Hansenip iluarinngilaa. Isumaqatigiissutimmi Tunumi takornariaqartitsinerup ineriartorneranik innarliisuunerarpaa. Taamaattoqarneralumi sermersuup aningaasaqarniarneranut ajoqutaavoq Tunumimi suliffissaaleqineq annertoreeqimmat. Lige siden man lavede den her ekstra forlængelse på 2 år. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiuni marlunnik sivitsorneqarmalli Tunumi sualummik Illoqqortoormiuni takornariaqartitsinermut innarliisimaqaaq. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissut atuttoq ulloq manna tikillugu ajornartorsiortitsilaavissorsimalluni. Allaallu Illoqqortoormiuni takornarialerinermik suliaqartut arlallit uniinnartariaqalersimallutik. Sådan set har opgivet turisterhvervet. Tunumi takornariartitsinerup siuarsarnissaa periarfissarpassuarnik ulikkaarpoq. Pingasoqiusamik tikittarfeqarluni Tunumi siornatigut angallannissamut periarfissaqarallarmat takornariartitsineq ingerlalluarsimagaluaqaaq. Takornariammi Islandimiit Tunumut tikeraartorsuusaraluarmata. Kiffartuussinissamulli isumaqatigiissut kingulleq atuutilermat Illoqqortoormiormiut kitaa minnerunngitsumillu Kangerlussuaq isumalluutigilerpaat. Takornariallu tikissaarsimallutik. Taamaalisoqarmammi Tunu aatsaat taama avinngarusimasutut misinnarsivoq. Det er den her aftale med, at man skal via Kangerlussuaq. Isumaqatigiissummimi pissutsit ullumikkut imaapput: Illoqqortoormiuliarniaruit taava Kangerlussuakkooqqaartariaqassaatit. iluatsitsilluaruillu kulusukkooqqaarlutit Illoqqortoormiuliarsinnaassallutit. Siornatigut Reykjavikimi kulusukkoorluni Illoqqortoormiuliartoqarsinnaasarallarmat periarfissagissaartutut taaneqarsinnaavoq. Og det var jo meget, så var det jo åben. Operamik erinarsortartoq Josef Lund Josefsen CD-mik saqqummersitsivoq. Saqqummersitaalu kalaallit erinarsuutaanik imaqarpoq. Upernaarsuutit aasarsiutit, asanninnilersaarutit, unnussiutit, Kalaallit Nunattalu oqaluttuarisaanermut tunngasunik imaqassooq. Tassani Timmy-lu pattattorivara. Nuuteerarlu nakuussutigeqqullugumik ateqarpoq. Klassiskimik erinarsorsinnaanermik Josef naammassigamili CD-mik saqqummersitsinissaq pilersaarutigisimavaa. Taava ukiorpassuit taanna eqqarsaataajuarsimavoq. Pilersaarnikuugaluarama saqqummeqqaarama 2009-mi. Kinguninngua nuuteeqqamik saqqummersitserusullunga. Kisianni ulapileriarama taakku eqqarsaat puigortutut ikkakkit. Kisianni sinerissatsinni angalajuarnitsinni Danmarkimilumi inuit apersortuaannaramik nuuteeqqamik saqqummersitsinnikuunersunga. Tassa apeqquterpassuit taakku piuartut. Kiisami ukioq manna aalajangiussimavara nuuteeqqamik saqqummersitsiniarlunga. Klassiskimillu erinarsortartoq nuannaarpoq erinarsoriareersimatilluni qisoriartarnerit nuannersuinnaasarmata. Nuannisartartorujussuupput. Killitsinaannartumik nuannersumik unnersiortarput. Tulluusimaarlutik, nuannaarlutik taamatut saqqummertoqarnera nuannaarutigalugu, oqaatigisassaq nuannersorujussuuvoq, tigulluarneqartartorujussuuvoq qujanartumik. Nakorsiartartut pitsaasumik katsorsartarlugit Peqqissaaveqarfik Nammineq isumaqarpoq. Innuttaasunik ukiumut 300.000-eriarlutik katsorsaagaangamik taamaallaat hunnorujut maalaaruteqartarput. Danmarkimi Patientombudip ukiumoortumik nalunaarusiaani atuarneqarsinnaasutut nunatsinni maalaarutit Jyllandip avannaani maalaarutit amerlaqatigiinnarpai naak tappavani quleriaammik inuttunerugaluartoq. Innuttaasut ilinniarluarsimannginnerat sulisussarsisinnaanерlu Peqqissaaviup ajornartorsiuterujussuartut isigai. Jeg er nødt til at forklare lidt, hvordan det hænger sammen, det hele. Jeg synes, det er godt, I som presse er kritiske over for os. Og det er med til at holde os op på dupperne. Tamarmik qanoq ataqatigiinnerat nassuilaartariaqarpara. Tusagassiorfittut isornartorsiuisarnersi pitsaavoq. Tamannalu pillugu peqqissaarnerulersarpugut. Tusagassiorfiilli pisuni immikkuugaluttut ilanngunnagit saqqummiuttarpaat maalaarutillu amerlanngitsut peqqissaavimmi tamarmi atuuttutut isigineqalersarlutik. Kalaallit peqqissaavianni nakorsiartut naapittakkagut ukiumut 300.000-iusarput, taakkunannga 100 maalaaruteqartarput. Taakkunannga 100-nit maalaaruteqartut 24 aalajangiinermi ilalerneqartarput. Taakku amerlavallaarput ikinnerunissaallu sulissutigisariaqarlutigu. Tamaalli isigissagaanni maalaarutit amerliartorput, Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq aammali Danmarkimi. Ikke bare i Grønland, men også i Danmark. Peqqissaaveqarfimmut maalaarutit ukiut 13-it ingerlaneranni marloriaatinngorput. Nunatsinni innuttaasut amerlassusaat eqqarsaatigigaanni peqqissaaveqarfimmut maalaarutit amerlanerpaapput. Maalaarutit amerliartorput peqqissaaveqarfimmulli aningaasartuutit aamma amerliartorlutik. Peqqissaaveqarfipput namminersornerullutik oqartussaqarallarmalli nunatsinnut pissunneqarmat aningaasartuutit pingasoriaatingajammik amerlipput. Ajornartorsiutaasartut aamma innuttaasuniillutillu oqartussaqarfinni allaniittut peqqissaavimmi aqutsisoq isumaqarpoq. Det er blandt andet rekruttering af personale. Sulisussaqarniarneq maannakkorpiaq ajornartorsiutaanerpaavoq. Ilisimatusarnermut tunngatissagaanni innuttaasut pujortarpallaarnerat ajornartorsiutaanerpaavoq. Pujortartartulli ukiuni kingullerni qujanartumik ikiliartorput. Allanilli ajornartorsiuteqarpoq. Innuttaasut ilinniagaqarnerat annikippallaarpoq. Inooqatigiinnikkullu ajornartorsiuteqartarlutik. Tamanna pitsanngorsarumallugu kommunini isumaginnittoqarfik amerlasuutigut suleqatigisarparput. Peqqissaaviup taarsiissutigisinnaasai ukiumut 296.000 koruuniupput. 2013-imi inunnut 12-nut taarsiisoqarpoq. Inuit taarsiiffigineqarniaannarlutik maalaartanngitsuuppata maalaarutit ikilissagaluartut peqqissaaviup aqutsiviani pisortaq isumaqarpoq. Jeg har svært ved at se helt klart, hvad årsagen er, altså. Sumik peqquteqarpiarnersoq oqaatigiuminaatsippara. Danmarkimi najugallit eqqarsaatigalugit taava maalaaruteqanngikkaluarlutilluunniit taarsiiffigitissinnaapput. Kalaallilli nunaanni peqqissaavimmi suliarinerlunneqarluni timillu pisataasa atorsinnaanerat annikillisimatillugu taarsiiffigitikkumagaanni maalaaqqaartariaqarpoq ilalerneqarlunilu. Innuttaasut pitsaanerpaamik katsorsartarlugit oqarusuppit? Innuttaasut pitsaaqqisumik sullittarpagut, kisianni soorunami pitsaanerulersinnaajuaannarpoq. Inersimasumik tarnimigut nappaatilimmik qitornaqarneq angajoqqaajusunut kiserliornartaqaaq. Oqartussaasuni ikiortissaqanngilaq, utoqqalinersialik qimannguimiittuartariaqartumik naapitaqarpugut. Illumini pisatai pigisaalu aseqqukuupput, qitornaalu inersimasunngortoq aqqusiniinnarmi tarfisunngorsimalluni. Angajoqqaat pingasut tamarmik inersimasunik tarnimikkut nappaatilinnik qitornallit Nuuk TV-p ullut 14-it ingerlaneranni naapittarpai. Tamarmik annilaangallutik inuupput qitornartillu nappaatilik pillugu ernumajuarlutik. Inuiaqatigiit avatangiisaat ikiortisiffissaanngillat. Oqartussaasut saaffigiuminaaqimmata ilaqutaat tamarmik qasupput. Anaanaasoq 70-it sinnerlugit ukioqartoq oqaloqatigaarput. Taassuma inuunera tamarmi sussaajunnaarsimavoq. Qitornaa inersimasoq pillugu oqaloqatiginerani kiunera ersigunnaartipparput oqaasiilu uagut atuarlutigit. Oqaloqatigisatta aqqa soorunami ilisimavarput. Utoqqalinersialik qimarnguimmi unnuikulavoq. Illumini pisataqarpianngilaq pigisaalu utoqqalinermini atugassai nungulerlutik. Ernera ukiut marluinnaat matuma siorna peqqissuuvoq anaanaminullu ataqqinnittuulluni. Aallartippoq. Aallartippoq ernera ikiaroortarluni. Allanngorujussuarpoq pingaartumik uanga tunginnut. Siullermik asasorujussuuaanga ataqqillunga. Inuttut allanngorpoq uanga inuttut ernera paasisinnaajunnaarlugu. Siullermik allanngornerani malugeqqaarpara nerisassiakka eqqartalermagit. Taamaalluni unnukkut aamma malugilerpara aallaassuaq sinittarfimminut eqqussimagaa. Taava uanga ersisartorujussuanngorpunga. Taamaallungalu sapilerakku qimaasariaqalerpunga illutsinninngaanniit. Ikiaroortarnermini inuttut allanngorujussuarpoq. Uanga paasineq sapilerlugu, oqaloqatigisinnaajunnaarlugu, ersigilerlugu, taava pisortanut saaffiginnittaraluarpunga, politiinut, kommunimut, nakorsaqarfimmullu ikiortissarsioraluarlunga. Politiit akissutigisartagaat ernera inatsisinik unioqqutitsinngimmat ikiorsinnaananga. Misigisimasarpunga politiit oqaatiginngikkaluarlugu pissusilersortartut. Ernernit unatartinniarsariniarit taava ikiussavatsigit. Aappaatigulli ernera inatsisinik unioqqutitsinniarsarissallugu inuttut akuerisinnaanngilara. Ilaqutariittut inuttut ajornartorsiugaalersutut isumaqaraluarama ikiorneqarsinnaalluta arlaatigut. Taamali pisoqanngisaannarpoq. Pissutsit sakkortusigaluttuinnarput, ernera suliffeeruppoq. Illutsinni mattusimalerpoq. Uanga illunnut angerlarsinnaajunnaarlunga. Kiisa qimarnguimmiittualerpunga. Utoqqalinersiallip erni angerlarsimaffimminiit politiit ikiortigalugit peersittariaqarsimavaa. Taava igalaaq aserorlugu iserpoq pequtaalu sequtserlugit. Igalaaq aseqquku asserniarlugu pladersuarnik asserpaa, taassumalu qinneri qinneriarlugit iseqqippoq pequtaasalu sinneri aserorterlugit. Aserorterinngaartoq pequtini allaat, pigisakka eqqarsimallugit, kavaajarpassuit, atisakka ammit, taskit, støvlit, natsat, tamaasa eqqarsimavai. Angerlarsimaffitsinni pequtinik aserorterilluni. Matuersaateqarani igalaaq aserorlugu isertarpoq. Pladeliarakkulu qinneri piiarlugit isersimavoq. Pequtikka lædermøblit tamaviisa savimmik sissorlugit aamma sequtsersimallugit. Tamakkuluunniit takugaluaramikkit politiit tassa oqarpoq uppernarsaatitut atorneqarsinnaanngitsoq. Kriminel handlingiunngilaq aamma taanna. Taama sakkortutigisumik atugaqarnitsinni sumilluunniit ikioriarfeqanngivikkatta misigisimasarpunga allaat inatsisit tamaasa akulloqquaannarlugit nakakattarlunga samunga samungarsuaq namminerlu qaqineq sapilerlunga. Utoqqalinersiallip erni pissaqartikkumallugu nerisassaqartikkumallugulu sipaarniartuartariaqarpoq. Nuunnissani allaat eqqarsaatigigaluarpaa taamaasiorumananili. Utoqqalinersiutinnguakka kisiisa isertitaraakka. Ilungersunaqaaq, uannut sapinngisara tamaat imminut sipaarunniartarpunga ernera pissaqartikkumallugu. Qitornera asasara kissaatigisara nalunagu peqqinngitsoq. Eqqarsartaatsimigut peqqigunnaarsimasoq. Massakkullu angerlarsimaffeqanngitsoq qimaannarlugu aallarnissara uannut aamma naalliunnartulerujussuuvoq. Utoqqalinersiallip oqartussaasunit ikiuutit suut ujartornerai aperaarput. Kissaatiginerpaasara tassaavoq ernera kiattoruna oqaloqatigitsiarliuk. Kiattoruna katsorsarneqarnissaanut ikiaroornartumut aammalu eqqarsartaatsimikkut innarluuteqalersimappat tamakkunatigut ikiorneqarnissaanut kaammattutsiarliuk. Utoqqarnut tunngasut pillugit utoqqaat ilaqutaallu sunniuteqarsinnaanerusariaqarput. Kommunip tamanna pillugu innuttaasut utoqqarnut tunngasunik siunnersuuteqartarnissaat ujartorpaa. Utoqqarnut tunngasut sunniuteqarfigikkit. Sermersuumi innuttaasut utoqqaat atugaannut pitsanngorsaataasinnaasunik siunnersuuteqarsinnaanerat pillugu sermersuup nittartagaani taama qulequtsiisoqarpoq. Kommunimmi innuttaasut peqataatikkusuppai. Tassa innuttaasut peqataatinneqarnissaat pingaartitorujussuugatsigu siullerpaamik. Taava aappaattut utoqqarnut politikkissaq pilersaarusiornissarlu massakkut suliaralugu imaluunniit suliarigatsigu tassuuna atatillugu utoqqaat, tassa utoqqaat namminneq atuisartut, taakkulu qanigisaat, kikkulluunniillu soqutigisaqarsinnaasut tassuunartaatigut tusarniaavigerusuppagut immaqa isumassarsiffigisinnaassallugillu. Kommunip innuttaasunik siunnersuuteqaqqusinera utoqqaat kattuffiata nuannaarutigaa. Isumaqarpunga kusanarluinnartoq. Ila isumaqarfigaarput kusanarluinnartoq taamatut periarfissinneqarneq ila. Aamma pinngitsoorani ilaqutaasut oqaaseqartariaqarput. Aamma siunnersuuteqartariaqarput. Taannalu amigaatigisarparput uagut Kalaallit Nunaanni maannakkut ila sineriak tamakkerlugu ilaannikkut utoqqarpassuit naapinnikuuakka. Aamma taanna ilaqutaasuninngaanniit amigaatigineqartarpoq ila. Aamma pinngitsoorani siunnersuuteqartarnissaq ilaqutaasunit. Kommunip innuttaasut sunniuteqarnerutikkunigit sunimita angusaqarnissani naatsorsuutigaa? Naatsorsuutigivara pissarsiaqarluassasugut. Pissutigalugu maannamut utoqqarnut siunnersuisoqatigiit pilersinneqareernikuugamik taakkulu uagut ataatsimiititatsinni tassa isumaginninnermut suliffeqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititami taakkua qanigisamik suleqatigigatsigit assullu iluaqutigalugu suleqatigiinneq. Kommuneqarfik Sermersuup utoqqarnut politikki pitsaanerulersikkusuppaa innuttaasulli qanoq siunnersuuteqartarsinnaagamik. Sunaluunniit siunnersuutigineqarsinnaavoq utoqqaat atugarisaat pitsaanngornerulernissaannut siunnersuutaasinnaasut suugaluarpalluunniit tikilluaqqusaapput. 25. 25, ja. Utoqqarnut tunngasumik pitsanngorsaataasinnaasumik siunnersuutissaqaruit oktobarip 15-iutinnagu Kommuneqarfik Sermersuumut nassiutereersimassavat. Arctic Winter Games ingerlanneqalerpat aliikkusersuisussat ilagaat inngertartut peqatigiiffiat. Nuummi Inussivimmi Arctic Winter Gamesernissamut saqqummermata nuannarineqarluarput. Nuuk TV-mit nutaarsiassat Facebookikkut malinnaaffigisinnaavatit, qupperneq Nuuk TV aqqutigalugu.